Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling. A menger klenger Sendung Lëtzebuergesch léiere schwätze mer haut iwwer déi verschidde Wunnengen. An dofir maache mer dann elo e klengen Exercice. Hei ass den Exercice. An d'Tessy huet eis deen Exercice entwéckelt. Villmools Merci Tessy! Verbannt d'Biller mam richtege Vocabulaire. Also, da kucke mer eis dat emol un. Ech hoffen, et ass grouss genuch. Ech kann et vläicht e bësse méi grouss maachen. Sou, jo, gesäit een et nach besser. Wat ass dat doten dann? Jo, hutt der Äech d'Vokabelen e bësselchen ugekuckt? Also ech géing soen, dat do, dat ass e grousst, héich Haus, dat ass sächlech. Voilà. Dat hei, jo, dat ass einfach. Dat richtegt Wuert steet schonn direkt niewendrun. Dat ass jo kloer. Dat ass e Chalet. Ech setzen dat esou ënnendrënner. Sou, an dat ass männlech. A wat hu mer hei? Also do si Leit, déi géingen da soen, dat wier e schéint Schlass. Mee dat do, dat ass eng Buerg. Am Wuert Lëtzebuerg, do ass och dat Wuert Buerg. A Lëtz heescht kleng. Luceline Buhuruk. Voilà. A wat hu mer dann hei? Jo, dat ass e Schlass. An e Schlass, dat ass sächlech, dofir soe mer e schéint Schlass. Sou. An dann, jo, dat do, dat ass eng Villa mat enger Schwämm. Wow! Weiblech. An dann, wat kënnt als nächst? Ähm, ja, dat do, dat ass e Bam an dat ass en Haus an engem Bam. An dofir nenne mer dat e Bamhaus. An dann hu mer hei nach en Eefamilljenhaus. Ouni Noperen, dat ass een Haus alleng. An da bleiwen nach hei zwee kleng Biller. An zwar, dat do versuerge mer eis emol. Hei, dat kennt der, dat ass eng Roulotte, eng Caravane. Boah, ass dat elo eng Wunneng? Jo, et si awer Leit, déi wunnen an enger Roulotte. Firwat net? An dat lescht, dat ass dann e Reihenhaus, Maison mitoyenne. An do gesitt Der eeben, dass dat ëmmer déi selwecht Haiser sinn, déi an enger Rei stinn. Dohier dat Wuert e Reihenhaus. Ok, da kucken ech hei, ob dat och elo alles richteg ass. Heinidden hutt der dee bloe Knäppchen a wann ech do drop klicken, da kréien ech alles verbessert. Eent, zwee, dräi. Fantastesch, alles richteg. An dat war et dann och scho nees. Da ginn ech zeréck a mäin Haaptmenü oder ech ginn hannescht a mäin Haaptmenü. Sou, hei sinn ech nees. Gesitt der mech? Net esou richteg. Jo. Dat ass mol eppes anescht. An da weisen ech iech nach meng Kontaktadressen. Da maan ech hei aus an do maan ech un. Voilà. Nach vill méi esou Übunge fannt der op exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. An ech sinn och op Facebook, op Youtube natierlech an dann eben déi Bicher mat deenen ech schaffen, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op. Lëtzebuerg. Op Lëtzebuergesch. Voilà. Dat war et. Nach e schéinen Dag oder e schéinen Owend, wéi och ëmmer. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis geschwënn. Au revoir.